loj tiag tiag na. Los nag kov nag nag hmo no dig thiab tab sis dej loj tiag tiag. Nyab puag tim tej no qaug tas twb yog dej nqig na. Tsam no yog hnub no yog vas thib 30 lub 6 hli na xyoo 2025. Dej loj tiag tiag, tag kis no kuj tim tej no ces, tim tej no yog dej nyuam qhuav muab nyab tso tseg xwb na. Tag kis no ces kuj muaj ib qho xov xwm hais tias dej nyab lawv lub tsev, muab lawv lub tsev ntaus npau lawm no. Li no kuv yuav coj peb mus saib na, peb mus xauj lawv lub tsev seb zoo li cas na. Ntawd na. Lub tsheb no, nag hmo dej loj kawg, dej nyab tim tej tim no. Lub tsheb no yog nyob huv na, dej muab nyab ces lawv cia muab coj tso no. Kuv coj nej mus xauj lub tsev. Cov tuaj saib na, tuaj saib dej nyab tsev. Ua cas pab no nyob deb lawm tsis tau luag txav mus ze hauv li na los? Ua cas lawv nyob deb lawm tsis tau luag txav mus ze hauv li? Koj tias hauv tseem tshuav ib lub tsheb nyob hauv ntag. Maj tsuam hauv lawm. Xauj lawv lub tsev, nag hmo dej loj dhau, tsev muab, dej muab lawv lub tsev xa, tsev ces pob tag li. Tsev vau hlo na, lub tsev no Nplog lub na, ib tug kwv tij Nplog na. Ub, koj saib khaub daig nram choj nram ntau ntau nrad li to. Nram choj nram no ntau ntau nram no, tos ua nyab lawv lub tsev os. Haib tag tag. Nyob tom ntej no xauj seb lub tsev no muaj fais thiab los. Laib lees tas tas li lawm yom. Tsev pob tag li. Cuam lawm vas ni na no. Ua, yeej mis luv yus nais hab no. Tsis raug neeg as. Sawv khiav. Lawv twb sawv khiav, dej mam loj loj ces mam li pob lawm cas. Los haib kawg, lub tsev no nyob ze ntug dej na. Nyuam qhuav ua lawv tshiab xwb, lub tsev no na lawv twb tsis tau los nyob, lawv twb tsis tau nyaib los nyob thav vos no. Ces tsis pob tag. Ua kab npua tawg tas li os. Lub tsev no lawv yeej ua haib dhau. Maj das tsev nyob ze ntug dej ua ces ncej kom loj li os. Ncej me thiab ua kom tob tob ua no ces. Thiab lub tsheb mas tsuam lub tsheb khib aij. Ces yog kuv los tooj rub los ze no nws cia tsis focus li no. Loj tag tag, muaj ntoo muaj ub muaj no. Tsev no kiag ib tug kwv tij Nplog na, qhov no nyob rau Mees Hom, kheem Xais Xus Npus na, Npab Nab Khias na. Dej loj, nag hmo dej loj. Cov muaj khoom xiam hais ntau na, xav kas xis tej ub ntawd. Peb yuav tsis pais ze hauv, nyob deb deb no tso peb saib rau qhov tias Nws muaj khoom ub khoom no thiab tsev tseem pob pob tseem yuav puas no tsam pais ces ho ua li cas ho raug yus tej ntawd na. Tag kis no cov kwv tij Nplog lawv twb tuaj muab ib co khoom tshem tas, tseem sawv pawg lug tom no yuav npaj yuav sib pab tuaj muab kho. Haib tas tas lawm. Tsom li no rau peb saib na.